Hei, mina olen Ženja Fokin, ma olen sündinud Kundas ja mul on ääretult hea meel, et ma valdan ja liigun mõlemas kultuuriruumis nii Eesti kui Vene. Ja just sellepärast on mul ka maailmavaade hoopis laiem ja ma saan osa tõesti kas siis erinevatest teatrietendustest, kontserditest ja maailmas ringirännates ei jää ka kunagi hätta, sellepärast et keel on selline asi, mis ei küsi leiba. Ehk nii eesti, vene, inglise või ükskõik mõni muu keel, mis sulle pinget pakub, on endal elulõbusum ja ägedam. Ja väike võib-olla soovitus, kui te olete alustamas eesti keele õppimist, ma arvan eelkõige see, et leidke endale üles need paar sõpra, kes räägivad eesti keelt, et te saaksite oma vahel suhelda ja otse loomulikult tänapäeval kas siis televiisori vaatamine või hoopis tükkis raadio kuulamine ja jätkem endale meelde sellised lemmiksõnad ja peale seda hakkab ka keel isenesest tulema, sellepärast, et kui sina midagi väga tahad, siis sa ka saad sellega hakkama.